Quan èri un dròlle, que saunejavi d'estar un chivalièr entà anar sauvar ua dauna d'un drac. Malurosament, n'ei pas la bona epòca, mès uei, dens cet eveniment, qu'èm a Montaner entàs las medievaus, lo lòc ideau entà plojar dens lo temps a l'Edat Mejana. Donc qu'ei partit, o com que disen aciu, Febus avant! La mia tropa que s'apèra los Qu'èm Biarnés, que son ua tropa de reconstitucion tresièma, que reconstituam lo sègle tresaut, e que vam a pelejar aciu, a Montaner, dab los amics, dab tots. E lo nòste tribalh qu'ei un tribalh de la husta, tanben de la peleja, e que representam ua senhoria del sègle tresaut. Ah, que vam a hèr ua granda peleja, com cada annada. Los vikings que vam a ganhar, e nosautes non, e que podem pas ganhar tostemps. Atau qu'ei. Voilà, donc aqueste castèth qu'ei estat bastit en 1375 per Gaston Febus, prince de Bearn. Donc, èra en prevision, si podem díser, de la conquista drin de totas las Pirenèas per Gaston Febus, que'n volè har lo capdulh d'un estat, un gran estat, que volè conquerir Bigòrra, que batalhava contra Manhac, donc que se'n vedè drin dab tot aqueth monde, e que podè ací tanben susvelhar lo monde qu'arribavan, per exemple, de Bordèu. E atau, donc, que's minjava drin de tot lo monde, qu'avè bastit aqueste castèth tà poder susvelhar drin los alentorns e atau. Lo castèth que's visita tota l'annada en francés, e tanben los escolars, los mainats, los collegians que pòden viéner visitar lo castèth en francés, solide, e tanben en òc, despuish quauques annadas, que soi jo lo guide, e donc aqueths mainats que pòden viéner visitar lo donjon, la tor, tanben los alentorns, lo castèth, e un talhèr tanben, un talhèr bilingüe tanben, occitan-francés, on s'i pòt parlar e descobrir causòtas sus lo personatge de Febus, d'autes personatges, e tanben la vita au castèth. Las medievaus que son organizadas per ua associacion, Les Amis du Château de Montaner, ua associacion ancrada dens lo territòri montanerés. Que soi lo president deus Amics deu Castèth despuish l'an 2002, e que soi au depart d'aquesta aventura. On part d'une petite association qui s'intéressait vraiment à la sauvegarde des murs et puis vraiment sur l'aspect restauration pour se tourner vers l'animation. L'idée, c'est de partir avec une petite assoce, mais en se fédérant. Las medievaus qu'amassan tropes de totes tipes, vikings, artisans, soldats medievaus, que hèn un tribalh espantant de reconstitucion. Alavetz qu'an previst d'organizar ua mesclanha, ua vertadèra batalha medievau. quin barrolh? E hèra plan. Enfin, hèra plan. E den aqueth mesclanha, bon, que'm soi nafrat dens la Batzar aquiu. Çò qu'ei de hèr ua reconstitucion atau? Qu'ei drin arranjat, mes qu'ei un element istoric qu'avem volut tornar víver. Bon, aquiu qu'ei ua batalha de 835, em sembla, dens lo scenario. E donc, bon, qu'avem essayat d'apitar d'aquò. Bon, aquiu que soi en costume deu sègle 14au, donc n'èm pas bric dens l'istoricitat vertadèra de tot aquò, mes, bon, que i a dens aqueth Medievales de Montaner, que i a tropas de tota epòca, e donc qu'essayem de mesclar tot aquò, donc qu'ei pr'amor d'aquò aquera mesclanha que's vòu inclusiva. Taus poblants que i a ua fiertat, entà cèrtes, que soi segur que n'i a qui ne son jamès venguts. Nos interèssa pas, mes los qui son venguts, qui son tornats, que tornan tostemps. Que hè víver lo vilatge, conéisher, qu'ei hèra plan. Qu'ei hèra plan e que feliciti Alban Lagarde, lo president, de qui mia son monde com cau, e tot lo monde que segueish. Qu'avem passat un bon moment a las Medievalas de Montaner e que hè plaser de véder, per exemple, escritura en occitan, com qu'èi vist navèth, dinc aciu. E alavetz, que continuam, que vam passar ua bona serada e qu'espèri enténer a cantar aqueste ser. Que soi venguda un drin per azard aciu, coneishèvi pas, e que soi plan calhuda, qu'auem vist beròis espectacles, qu'èra hèra plan. Çò de qu'ei genial, qu'ei que podem trobar monde de qui parla occitan, que podem véder que los panèus que son escriuts tanben en occitan. Puish après, efectivament, los espectacles que son genials, jòcs tradicionaus, que i a quilhas, que i a causas de qui son vertadièrament genials e per petits, qu'ei un moment magic. A Montaner, la jornada ei hèra plan. Bon, fin finau, n'èi pas complit lo mié saunei. Mès, lo temps deu dia, qu'èri a l'Edat Mejana, e aquò, totun qu'ei plan. Alavetz, aqueth numèro d'Eveniment que s'acaba, jo que vos disi adishatz e au còp qui veng!